Saam number 111. Bawipa ih thangṭhatnak hla. Bawipa cu thangṭhat uh, misenpi tongkhawmnak ah kan thinlung zate in Bawipa kan thangṭhat ding. Bawipa ih thil tuahmi pawl ziangtluk mangbangza so an si. Cuih thil tuahmi par ih lungawitu cu a tican an theithiam a si. A tuahmi cu upat tlak an si ih sunglawi in an khat. A dinghnak cu kumkhua in a hmun. Bawipa in mangbangza a tuahmi pawl cu in hngilhter lo. Amah cu zaangfahnak le lainatnak neitu a si. Amah a ṭihtu pawl cu ei ding rawl a pek hai, a thukam cu a hngilh dah lo. A thiltitheizia cu a minung pawl hnenah a langter ih miphun dang pawl ih ram cu a pek hai a si. A thil tuahmi hmuahhmuah cu rintlak an si ih an ding ṭheh. A thukam pawl cu rintlak an si. Kumkhua in a hngetmi an si ih fel zet le ding zet ih pekmi an si. A minung pawl hnenah runnak a thlengter ih anmah thawn kumkhua hrangih thukamnak a tuah. A thianghlimmi le huham nei zetmi a si. Bawipa ṭihzah cu fim hramthoknak a si. Cubangtuk ih a tuahtu pawl cu theihthiamnak ṭha zet an nei. Amah cu kumkhua ih thangṭhat ding a si. Saam number 111.